Hola amigos de YouTube, ahora les voy a enseñar cómo hacer un avión de papel sencillo pero que vuele mucho. Necesitan una hoja, puede ser blanca o de color. Bueno, primero le van a doblar así, que quede a las mismas medidas de la punta. Muy bien que quede, porque si no, no va a quedar chueco. Así tiene que quedar, así, dándole vueltas. Bueno, así, bien doblado. Después, ya que queda así, le van a doblar así, las dos partes. Así, y así va a quedar, así. A la misma medida tiene que hacer. Después le van a doblar así. Y tiene que quedar así. Tiene que quedar a la misma medida. Bueno, así va a quedar. Así tiene que quedar. Bueno, entonces le doblan así. Así le doblan. Bien doblado. Después le van a hacer un doblez así, pero que quede toda la ala. Así. Las dos partes. Y va a quedar así. Así va a quedar. Bueno, si ustedes lo quieren dejar así déjenlo. Así déjenlo. Pero para mí, yo les digo que mejor le hagan un doblez, así dándole otra ala, pero para arriba. Así, y así tiene que quedar el ala. Así, y la otra parte igual. Y las dos van a quedar así. Las dos así. Después la hacen así lo abren y miren ahora cómo vuela. ¿Vieron? Eso vuela mucho. Adiós amigos de YouTube.